Ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтерес ӗҫ малалла пырать. Ку енӗпе Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Куславккапа Етӗрне районӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Тӳлевсӗр уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗсене ҫынсем еплерех усӑ курни пирки правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗпе пирӗн республикӑра 2011-мӗш ҫултанпа тивӗҫтереҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре тепӗр 15 000 ытла ҫемье ҫӗр лаптӑкӗ илмелле. 10 000 лаптӑкне хатӗрленӗ, 65 нумай йышлӑ ачаллӑ ҫемье ҫурт-йӗр ҫавӑрма ӗлкӗрнӗ. 59-шӗ вӗсенче пурӑнма тытӑннӑ. Олег Николаев нумай ачаллӑ кил-йышсене валеҫсе панӑ ҫӗр лаптӑкӗсем пушӑ выртмалла маррине аса илтерчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра лару-тӑрӑва тишкерсе уйрӑм канашлу ирттермелле, тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта халӑха пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫе калӑпӑшӗ пулчӗ. Республика ертӳҫи ҫак виҫе чакмалла маррине каларӗ. Вӑл иртнӗ ҫулхи тӑваттӑмӗш квартал шайӗнчех юлӗ. Ҫапла, ӗҫлеме пултаракан ҫынсемшӗн вӑл 9875 тенкӗ, пенсионерсем валли 7576 тенкӗ, ачасем валли 9254 тенкӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.